Нохчийчу дина бу. Шу эша а оьшу дела, нохчий долу дела, дукха а деза дела, вовшах. Къомаца мегаш доцуш долу хӀума цхьаьнгге ца леладо, и бакъ. Вайна хьалха ваьлла паччахь ву. Цу паччахьо вайга хьакхийдош цхьа некъ бу. И некъ догӀана вай хьаэца дӀадоллахьара, вай тӀаьхьалойна, вай наха дика цӀе а йоккхуш, нахана хӀума хӀиттаеш. Вай хӀинца санна цӀа а хила дац шуна, вон прямой эфирехь охьахиъна, ты петух, я петух бохуш, вовшийн къамелаш деш, нохчий цӀа а хила бац шуна иштта. Нам нормально догӀана, кӀентий ду шу догӀана, лата а летчу буйнаш ду, цхьа хӀума ду. Оцу шаьш тухуш болчу буйнийн, шайн кийрахь лараш йолчу, цхьа жима догӀана йолуш йолчу кхудкхане, аша цунна тӀехьа нагахь санна серьёзность хӀоттайой, шайга цхьа а хӀума лишний хӀума хьа а ца олуьйту, шаьш лишний хӀума дӀа а ца олуьйту шу дӀадоьлхий, валлахӀи боху ас. Аша беш берг вай къоман догӀана цигахь пайда а хир ма бу шуна, вай шуна массара а баркалла эр ма ду шуна, шуна хаийта боху ас догӀана, вай чӀогӀа хала хьаеана ю шуна и цӀе. ТӀемаш деш, нах балалеш догӀана, хетий шуна? Цундела давайте мы будем держаться имиджа нашего народа, не будем его запихивать в какую-то непонятную камеру, в какой-то контент и пачкать его потом. Иза чохь догӀана, иза цигахь леташ бу догӀана, меттахь догӀана, Ахматехь леташ догӀана, хӀума Беслан, хӀума муха хетий, например, цара лелош дерг? Хьуна сайга аьлча, именно цара лелош, и хайпалла, иза хӀума суна и вообще несерьёзно. Сайга, ас и вообще суна неприемлемо хӀума ду иза. Нохчий бохуш долу хӀума цу юкъахь цара дуьйцуш долу хӀумаш ас ловр долуш хӀумаш дац уьш цхьанна а вара. Тренировкаш хила а догӀана, шайн лата лаа а догӀана, вай Ахмат клуб йолуш ю чу догӀана, цо лата лаьачунна а догӀана, тренировкаш хила лаьачунна а догӀана, поддержка догӀана, именно хӀокху Нохчийчохь санна цхьана а меттехь яц догӀана, спортан еш цо, цундела догӀана, иштта мегар дац шу догӀана, иштта лела цо, шаьш деш дерг массо а согласованно дича. Дала тӀаьхье беркате вай, Дала тӀаьхье.